Jangan buka tangan. Pagoda di sini ada Lanjut dari red lagi. unik nih. Nia, mau menyampaikan sesuatu nggak? Menyampaikan apa? Menyampaikan. Terima kasih buat yang sudah support Liania Pagoda. Terima kasih. Semoga kalian sehat selalu. Amin. Tetap dalam lindungan Allah. Amin. Dan sukses selalu. Amin. Dilancarkan rezekinya. Amin. Dan doa Sehat-sehat terbaik, buat kalian. doa Stay terbaik dari Liania Pagoda buat para fans dimanapun berada, jaga kesehatan dan jangan lupa kalau mau bepergian harus ada surat vaksin. Ini mau nyanyi lagu apa? safe. Gusti Kulawas. Yuk, gas. Jangan lupa pakai masker. Sebentar. Kayak itu dong. Kalipata. Beda teknik. Berangkat lagi. Meski hatiku sampun los tenan, ikhlas kenging ku tinggal.
tadi? Gustiku lolos. Gusti lolos. Terima kasih buat teman-teman semua. Semoga terhibur.